lepa leita chatpana thangliba khongthang aduna yauningliba mafam aduda yorami gyan tarakpada mitmangda mahakna khoidazabi aduna leplaga leiramba aduda miyungi khongjen adu yamna kanna chonglai John ing chinglibi nupi du dawn silaga Hoy sakfazabi lisabi ani du khumlakte Koino masa swam phazaraga mana panglaba maline oh nungaite da asiyairaga manakta khara changsilaga kanna khara hauna ho sakfazabi lisa Kaino kaide ngawbano sono chubra nangba adu am kanna korido aikoi sibu napang mamira sakta jiga chandala baisini medana sauna rakpani John khara sauna oh nana do pangdradi aina ngasai digi korise khumba yadra nangdi phazare he sekpi mange is kariya aibu sekpi malikaina nang halurina ani dugi mataw aduda mani thoiba tapna changlaktuna hairi ichanani bu nga farira meda kharaga sauri ngai duda una hanglakpa aduda yamna sauna udra nga fari basimakta da nga fari rai ai ko ngasine khoidaunaga khoidau sauning bane ai ko ai haisini os moi saise chono chubangak tane kariya aikoi sibu sono chubakai nangido musitrira John yamna lemba saraga nate bima omukta taptho nate da nabungoi khoi na habadi ichanoi gi ngado nabungoi khoi leijakhra ba is sakta jiga yamahan ga saninga dana hoi leikro meri di kaisum ta khumde tumina adum inching bam thokpa chinglaga lei tomthinsu adumangai adumag mamit kuptana meri deng jari John chance lauraga tomthinda khuzin si nupa nangauraba ha kariya ba nateda sumai bane meda meri dagi nga adu lauraga aduwaida taramba chekhawa makhulaga chekhawa duda nga adu hablaga se sida leire John changsilaga taplawi os sidi haurani hai ado lupa kaya no saktibya noyo beta biramne lupa sawnga dang piro kariya nga da sida kaina nangna khangbra nga yam tang mane khangbra nakandagi yamna chinglemna tomtinna lupa chonga pire medasu lauraga tu sumaina ngangna da bida pidoba khangaba pakhang arik pai sini mani thoibana ado ichanani bu kai mingauge aigina meda aduga magina meri loi faje ado ichan meri di wangang dena madi wake anganganda bane nang no wayang wangan bi sekpi tare ne hai ai wayang ngange kadarage chin pal se ngang na banatra yar se to se anima ado aigina mani thoiba aduga sigi wayam na ngang base asina John aduga masina tomthin hadi differe ai khoyamu chalukhi marak ta koirake koi chan hai dada ahum do chat ke tawi aduba John fat hairi ado chingan be nangi number do amta piro nga chaningla kanda call tarnabra kariya aibu chingan bikai nangi do music rira ha asiyaga tanar John kanna chena laurami chingan bi nang aina lauradoni ko ai nang pame ai sidi chale bye ko na mulake ko makoy ahumsu gari thauduna chatkre meda khara sauna is kariya aibu chingan bikai ita aise chinyam na kanbraba muwa laudeda
chin palise khumnaba natra. Mary su noglaga. Kanana I know, Kandeda. Other Mary, Hausiki Kariaba. Tomtindo. As Karimasakufazano, Yam Pazeaba. Aduga Nangadaga, Lona Lonaga Yangaba. As Yare, Nang Sidiba. Adoita, Nasigi, Asita Pesada, I pukrage. Mamagi da leaning I pesalati. Matangida, Nangna Muloina, Lauroko. Hoi, yaye. I gidi, Kasu seasoning I late. Nangoina, Loina Lozero. Hoi, Adadi, jealousy. Asumna nidusu, Mayamna and Cray. Momon nungcbiduna, Tomtin, Mayamna Jangle E. Adubu, Nungcbiduna adu, Kudagadu the Mancre. Mamit adu, Karakuzina, Yamna Hinadana, Tapna Jangle E. Lairiba Mayamna usinada saduna, Jangitawi, Adubu. Ibunga, Nanghalaba. Oima, Odo Lao, Resmioisu La Ie. Oima, Resmia, Oidi Wodre, La Mira. Usinada sana, Jangitobani, Adubu, Mamana Karokpa Duda, Resma, Nungai Rekanduna, Mana Nairekpani, Resma do Karakisinaraga. Lambane, Nangdi Tabakayamna Jinbamale. Oh, Karachile. Although I dress a motor looking. Hi. Tomtin Susankre, Gita, Resmado and Sinduna. Bema, Laue, Imaga, Insanga Auba Matong Lucy. Hoima. Some dana Tomtin, Masadu, Elergito Baga, Chapmanare, Hainadabana Loire, Fukagoduna, Gariso du Piraga. Prap tolai, Aduga Chakumda, on Sindana Larami. Ima, I manitoba fauda, Chalukige. Hai, Ngai Kone, Kaino Bunga, Nangbunga Raba. Ibi Malay say, Chag Intizana Chaminaraga, Nangnatiludone. Os, Ima, I Faraktarani, Arubataba Magine. Asiairaga, Prap Tokre. Haima, Ngai Koabane, Masidiba. Resmasu uribani, taribani, Mama Machana, Ngangnaribadu, Mayamna, Nungaizaramdre, Saubasu, Yamna Sounding Lami, Adubu, Utoklamde, Adum, Kichanda Changduna, Yamna, Bit Laitana, Yansanga du same cray. Tomtin, Manitoy boy the Changlagtuna, Ka Duda, Marup Ani the family. Kainoba. Nangna mo fat fauxilate sina. Bye, I know the city, a hin lege. Hoine, Yaine, Adokadarage. I could the Resmalawe, Jack Janiga, Tahobani. I ain't de, Adugi, Tolaba. Oh, Adugure, Adokagino, Nangna Resmaina Dridi, Manakadarage. As, bye, Mado, Akoimana, Igalo, Nabana, Haina Cray. Ayadugi Yamna de Wada Tabada, Manitoiba, Yamna Nungaizaramde, Adubu, Utokta, Tapnairi. Adudi Yam Faikino, Masaksu Faze, Tabaksutore, Nogi Mungi Nabada, Chopera. As Kainobai, Nangaiduba, Madi, Aigimarubne. Bye, Marup Amoy Bagi, Asunusina Loinari Basa, Masigi Marisa. I Tada Babamde. Hoi, Adubri Jumba, Aduda Yarise by Ada, I Tabahog the Beatre. I Sukalibani. I coin assume to Minaladi, Moisa, now Chauba, Sumelakani. Adubadi, Kisukaluda, I lady city. I Tabahong Naba, Taurage, Hog the Beatre. Bye. Nungtigi Hainabi Oina, John, Manitoiba, amadi Tomtin, Mary Bulumbalai. Adubu, Ngasi Faubada Tomtin na, Mary Bunungsi, Fongdokte, Mahaki Tamoigi, Kachinda, Kanakanganda, Lotu na Tamjari, Marup Anidu na Sukanglamde.
Ibohal yu ngauraduna lauraga lai. Nawam ta laude aisini. Aina ne. Aina nui nawam ta laude. Aina thakninge thakani. Daring de tokani. Nui na igi tibong thakpi bro. Nawam ta laude. Aina nawam ta laude aisini. Kai thokchai dana. Ingondaga khanabaga hauradana. Oi thoktaba nonsense ki mi ata. Aise kanano khangbra. Noi aingonda mistaba tarakana. Aigisu aigi tungdana. Miyam leijare. Noi na khangda toin. Putora ura. Aurakana. Nawam ta laude aisini aina. Nawam ta laude. Tamthin khoi Mary hoigi thongal yaudringaida khongnam pambi eduda laibani. Hey, kana no. John. Pabong. Aiko Impal dagi lakjabani. Kare, noise Impal da ina ba. Adudi sida kaidoba laiba. Pabong, mi amasum ngai bani. Leisabi ngai riramni ne. Noina ngai da. Hai khangeba. Karamba leisabi no. Kanai machano. Hairone. Lekai sida aina khangdaba mata leite. Adu ngai ko. Lupa tara na piro. Kaigino Pabong? Yu thagnaba. Pabong di thagdi dudi. Kaino na sidi thagpa nate. Pik macha matang pairu bani. John nokleduna. Praya ba hanu bani sidi. Tamthin magi press dagi lupa yankri lagtoraktuna pirei. Sidi hayeng faubagi konarani ne. Asumna leiringai Mary dukandagi chingwaluraga lakpada mapagi manakta chinsinjaduna. Baba, kaino toisibo? Lao, imungda changlase. Kanana? Aingonda tap pairakana. Kapchetpi. Nangna kari oidana. Aingonda changlase hariba. Baba, lawase. Mi mangda fazadeba. Kariya? Haibu ngawbra? Asi hairaga makut hairakpa duda soiduna Mary na purakpa ching adu lemay daidokre. Mary ipapakatna nunglag adu dagi ching adu kunge tawi. Adu buyadre. Mary kapladuna. Sidi kamay tawdiba? Chak thongnaba ching abatasu lehawde. Mamana kamdawba? Aduga chadna. Makoy chakla mayo bane. Makoy kamay tawne. Tolida lairabagi mapokse kamthingna warabadada ikaiba khanglaktre habaduni. Tamthinoigi mamangda ikaina kapladuna mayumlomda chinchinki. Ching adusu khunba yadrabanina nunglag aduda adum taduna lehore. Mary gi ngasigi mataw aduda Tamthin Mary banungsiba asum hengalai. Ibohal karisu thawa sadana lauraga chatki. Marup anidu Tamthin dienglai. Makoy anisu ngasigi Mary gi mataw aduda nungaizaramde. Mani Thoibana. Bye. Lao, dukanda chaluse. Anidu yamna thazada Tamthin yenglaga. Makoy ahum dukanda ching bakai amaga ching hawai kharaga chana thaknaba khara puduna Mary khoida changlaklami. Samdana Mary kapladuna changlai. Aduga magi famungda upsinduna pena kapchai. Kappayaba kaplaba matungda. Ai hauzik kapayade. Ai chak thonglurage. Mamaga janga chaklamamani. Fuk agoli adubo amuk tapna famtharaga. Chak thongningai chingna kaidigi. Haidi kanada hangluni. Mamasu chaklamamani. Chanchu hai hauzik kaidawai mano. Hai kangre. Hai ngawri.
Ai tawfam khangdre. Ai kadaidagi chengna mamaga changa chak pizagani. Ai mache mane haibada matik chadraba mache da ai oire. Asumna kaplingai mapandagi Mary tabra. Jan tholaktuna kana Mary bo leye kauthorake asiyaraga imungda changkhre aduga machega mabani punna tholai Mary laiba mising adu bada ngakna yenglaga laikhre